Ka leweng le lenyenyane go dula tlou ya go boifa yeo e bitswago Thembu. Thembu o boifa dilo tše dintši, mašata, mafelo a godimo, dirurubele, ga išita le moriti wa gagwe. Mesong ye mengwe mollo wa hlaga wa thoma gobaneng motho yo mongwe o lebetše go tima sebešo gabotse. Se kotsi kudu. Mollo wa hlaga wa phatlalala ka go galefa gomme o tšhoša diphoofolo ka moka. Zara ka go rata dilo o ya go yo bona mollo eupša a kgagela ka gare ga dikgabo, ga a kgone go šaba, o ba kotsing e kgolo. Thembu o bona mollo a le kgole, o thoma go tšhoga kudu, o tšhaba mollo wo kudu-kudu. Ke moka Thembu kwa mazwi a go eletša re, Thembu, Zara tlhoka thušo ya rena. Thembu o thoma go lla, o re, ga ke na sebete, ke a tšhaba. Ka yona nako eo Mmazi o gopotša Thembu gore go boifa ga se phošo. Go ba le sebete ga go bolele gore ga o boife. Mmazi o rialo, o swanetše gore o tšee legato le ge o boifa. Ke moka Thembu o gopola gore ditlou di kgona go nopa metsi a mantši ka mebogo ya tšona. Thembu o kitimela nokeng, o tlatša mmogo wa gagwe ka metsi gomme o kitimela go yo thuša Zara. Thembu o fothela metsi eo godimo mollo gomme dikgabo tša tima. Zara o humana a bolokegile. Ka morago ga nako letšatši le thoma go subela, pula e thoma gona gomme diphoofolo ka moka di a bolokega. A ke mahlogonolo. Letšatšing le Thembu o ithuta thuto ya bohlokwa kudu ya gore go ba le sebete ga go bolele gore ga o boife, go bolela gore o tšea legato le ge o boifa. Thapa mengwe ya go fiša, Biko wa Nare o bapala bjaneng. O a šitišega gomme o kitimiša serurubele. Ka morago ga nako ye telele o ikgwetša a le kgole-kgole le gae. O lemoga gore o timetše. Biko o thoma go tshwenyega. Aowi Biko wa batho. Leila o dutše mohllareng o motelele ge a bona Biko a lla. Ke timetše Leila, go rialo Biko. Alla, ge ke sa gopola tsela ya go boela gae, ke lebala dilo. Meokgo ya gagwe e wela fase. Aowi, ga o lebale dilo, go rialo Leila. O no ba o sa šetše dilo tlhoko. A re leke go gopola tsela ya go boela gae. Sa pele, Leila o botšiša Biko ka noka yeo a itshetšego. Go rialo Biko a gopola. Go be go fiša kudu, ke moka ka nwa metsi ka ba ka rutha ka nokeng yeo gore ke fole. Ba thoma go boela morago ba le mmogo gomme ba hwetša noka yeo. Na o fetile mohlare ya go ikgetha? Go botšiša Leila. Memango, go goeletša Biko, e le ge a gopola mohlare wo mogolo wa memango. Ke rata dimango, go rialo Biko ge a bona mohlare wa memango kwa kgole. Ganyane Leila o thuša Biko go gopola. Mmotwana wo motala wa go swana le khubu ya go robala. Naga ya bjang bja boserolane mo dipitsi di ratago go utama gona. Le thaba ye kgwibidu mo dintšhu di akalago lefaufaung. Selo se sengwe le se sengwe se be se babatametša mohlapeng wa bo Biko. Ke moka ge letšatši le thoma go subela, Biko o emiša hlogo gomme o bona lapa la gabo. O tshela ka lethabo. Ke a leboga Leila,
o nthušetša go gopola tsela ya go boela gae, a re yalo. Letšatšing leo Biko o ithuta thuto ya bohlokwa ya gore go gopola dilo go thoma ka go šietša dilo. Ka letšatši le lengwe la go fiša, Zara o bona sehlare sa moapola. Le ge Zara a na le molala o motelele, ga se motelele ka mo go lekanego gore a fihlelele diapola. O a taramologa, eupša le ge a leka ka maatla, diapola ga di fihlelege. A nyamile, Zara o dula ka fase ga sehlare. Ka yona nako yeo, Mazu, e lego ngwana wa Tau, o tšwelela ka morago ga sehlare. O tseba gore ga se ka mehla e lego taba ya gore o yo motelele, eupša ke go hwetša ditsela tše bohlale tša go hwetša seo o se nyakago. O bona le go šupa mokgobo wa maswika kgauswi. Ke moka Zara o hwetša ke leano, o paka moswika ka le tee ka kelohloko gomme a aga ditepiso gore a eme godimo ga tšona. Zara o ema godimo ga maswika gomme o otlolola molala wa gagwe. O kgona go fitlhelela apola. Ge a gema apola ya go rothiša maa, Zara o ithuta thuto yeo. Ga se ka mehla e lego taba ya gore o yo motelele ga kakang, eupša ke go hwetša ditsela tše bohlale tša go hwetša seo o se nyakago. Gare ga lešoka la Afrika Borwa go dula tšhukudu ya go ikholofela yeo e bitšwago Jabari. Jabari o rata go opela gomme o dumela gore o na le lentswe le lebotse la go phala diphoofolo ka moka mo lešokeng, eupša ka maswabi seo ga se nnete. Jabari o nyaka go tsenela phadišano ya go opela ya ngwaga ka ngwaga. Ka gona o botšiša bagwera ba gagwe ba mmamoratwa gore ba rata lentswe la gagwe na. Bagwera ba gagwe ga ba nyake go mo kweša bohloko le go mo nyamiša. Ka gona ka moka ba mmotša makanyana gomme ba re lentswe la gagwe le botsana. Leila ke yena enoši a botša go Jabari nnete. Ga se gore o kgone go opela gore yalo Leila a mmotša nnete. O na le mona gore yalo Jabari. Wa galefa gomme o a tloga. Jabari o kgatha go se theetše Leila. Letšatšing la go latela o ema laeneng ka diiri tše dintši le diphoofolo tše dingwe ka moka tše di nyakago go tsenela phadišano ya go opela. Ka letšatši la phadišano, Jabari o ya sefaleng gomme o thoma go opela. Bohle ba tenwa ke go se kgone go opelwa ga gagwe. Ba thoma go goeletša ebile diphoofolo tše dingwe di foša Jabari wa batho ka dienywa. Se se a nyamiša. Jabari o lewa ke dihlong, o tloga mo a kitima ka lebelo. A le kgole, Leila o bona se se diragago gomme o latela Jabari. O nepile Leila gore yalo Jabari, ke lešaedi la go opela. Go lokile go šaetša ka dinako tše dingwe gore yalo Leila. Ga go yo a kgonago go dira dilo ka moka. Bona nna ke lešaedi la go bina. Ke nnete o lešaedi la go bina gore yalo Jabari. A sega. Letšatšing leo Jabari o ithuta gore a ka tshepa gore Leila o tla dula a olela nnete. Gape o ithuta gore ga gona yo a kgonago go dira dilo ka moka. Ka gona o kgatha go dira fela se a se kgonago kudu, go ba le maatla. Ngwageng wa go latela o thopa sefoka sa go ba tšhukudu ya go ba le maatla lešokeng ka moka. Eupša Jabari o sa dutše a itlwaetša go opela ge a tlhapa ka šwareng, gomme ge nako e dutšea o thoma go kgona.
Mazu ke ngwana wa tau wa go tlhoka mathata. O rata go tshela-tshela maswikeng. Eupša ka metlha o tshela ntle le go lebelela fase. Ka nako ye nngwe o tshela ntle le go lebelela fase gomme o wela mmitlweng o kwa botlhoko. Ka nako ye nngwe o tshela ntle le go lebelela fase gomme o wela motšhitšhing wa dinotshi. Dinotshi ga di thabe. Nakong ye nngwe o tshela ntle le go lebelela fase gomme a nyaka go wela ka leweng. Seo se kotsi kudu. Ga a ke a ithuta diphošong tša gagwe. Seo ke bothata. Ka letšatši le lengwe Mazu o tshela ntle le go lebelela fase gomme a wela santeng ya go bobomela. Seo se a tšhoša. O leka go phologa eupša ga go kgonege. O kgagetšwe. Ka nako yeo Silas e le go hlwari e bohlale ya tšwelela ka morago ga maswika gomme ya seba-seba ya re, ke a bona gore o ka gare ga mathata Mazu. Nthuše hle, gore yalo Mazu a lla a dutše a subelela fase. Nka go thuša, gore yalo Silas a miemela ka bofora. Eupša ka letšatši le lengwe le wena o tlo swanela ke go ntirela selo se sengwe. Mazu o dika-dika go dumela. O a tseba gore Silas ke hlwari ya pelo ye mpe. Eupša gana kgetho. Go lokile, gore yalo Mazu. Silas o tata mmele wa Mazu gomme a mmontšha mo santeng ka gonnyane. Ke moka Silas o pinyeletša Mazu gomme o mo lebelela ka leitlho la go tšhoša. O seke wa lebala Mazu, gore yalo Silas a seba-seba. Wa nkolota. Mazu o hema ka go lokologa ge Silas a tloga mo a gagaba. Mazu o a lemoga gore go sekwe go mmaketše mathata le gore a kolote Silas. Go tloga letšatšing leo Mazu o lebelela fase pele a tshela. O ithuta thuto ya bohlokwa letšatšing leo ya gore ge re dira diphošo re swanetše go emanyana gomme re nagane ka ditlamorago pele re tšwela pele ka bophelo. Seo se ka phološa maphelo a rena. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com